Honó ekkán decór mazé hókumote sorhare sorhari goré de, bout dhoilla nezam loi, bout dhoilla zade, party ókkol loi ar department loi ar goré. Héttu bútottu rep hoó de hín, ze honó decór mazé rep hoó de hín gurorot táke, tará zamilat táke, tará hotá hín no fúne. Toi Arakan Rohingya Salvation Armyr báiyain ókkol, tokriban 2 háfta ya 20 dinor meeting ot zadde, hé time mazé refor muúntu foijjé mogor refe dóri félaiye. Refe dóri ar tokriban 2 gónta bera ki faijjé de, tarár de meeting ot zaha mazé foóñsai diya foijjé, meeting or mazé házir óiye, házir ói baade, ki goijjé? Ó dóijje de, ó dóijje de time mazé media ókkol nai, media ókkole sóbi goijjé, baade video goijjé. Video hín zade gorí baade tará no raké né. Rakí baade kintu taráre eri diyé de yíano deikké, kintu eri diyé de yíanore forman no lo, media ókkole óito fare sóbi bisibálla, video bisibálla, endilla bafe hín rai diyé. Toi tará meeting ot házir ói zin gorá fore, zin hoó fore, zin wada hálaf gorá fore, hín gorí, taráre ki diya fore di, taráre zahamma taráre foóñsai diyé. Toi ala media ókkole sóbi goijjé de, video goijjé de hín uggúa túra nezamore, tonzimore zodi arrest goijjé de, endilla húdu media sóbi fai, video fai de ói tákile media ibá añár tuañgor zaibo no ni? Toi zalem ókkol, kuffar ókkol, munafek ókkol zin asé híne sóbi idda video media ttu kinné. Lak lak kuthi kuthi tiañ di media ttu kini social media viral goijjé ar sát tonzimore niroc banaibálla, komzur banaibálla, mojbur banaibálla. Duniyair noddik, Rohingya koumor noddik, muúntu ARSA tonzimore supporter homaibálla, modot homai felibálla buli aré e ferot bazi gorí hín goijjé de. Kintu ARSA tonzim muúmikká 80 bosór zaiyareyó, age zaiyaré honódin ya Bangladec liyaré meeting gorí, át gorí aré zeddúr mojbut óiye, powerful óiye, modotore faiye. Yar ageyó no fa, muúmikká zaiyareyó no faibo. Alhamdulillah. ARSA tonzim aijjó foijjonto, ehón foijjonto Arkanor sorzominor mazé, morkozor mazé, murar bútore asé. Asé, dua goró, incállah. Onora kilip hoó de hín honó gura fuaindor kéluna no. Ze manúic hátiyar loi, dou loi, rokto báca báca Arkanor sorzominor mazé lorai gorer híne ehónor bútore kilipore di no fare. Video hín social mediat viral óiye de, foto hín viral óiye de, aijjó tokriban 6 gónta ódde. 6 gónta ódde, ze zagar mazé net nai, ze zagar mazé net nai, network nai. Zaga yíantu kilip ekkán diti video goittí honó, ehón honó di no fare. Entezar goró, aiyédde háli aiyé fán, incállah, sóiyi information Rohingya koumore zanai dibo. Hakiki ziyán hoó fore yían zanai dibo. Dua goró, onora dua goró. Aijjó foijjonto asé, Arakan Rohingya Salvation Army Arkanor murar mazé asé, nai de no. Hotá hoiyí, sóiyi sóiyi bútoror maincór loi aró hotá hoiyí. Onorattú ocánti ówa no foribó, tension ówa no foribó. Ze bái ende age modot no goró, onora modotore age boro. Age 20 tiya diyo de ítara 50 tiya do, age 50 tiya diyo de ítara 100 tiya do, 500 diyo de ítara 1000 tiya do. Arakan Rohingya Salvation Armyre aró age borai do. Yián hone gorí fare sai? Ekkán video lla, ekkán clip lla, munafek ókkole, kuffar ókkole goijjé de híyan loi aró tanatani gorí aró tará, tarár fisari añára yó munafek boni zargói, añára yó kuffar boni zargói. Bái, enol yián ziyán mac aiccé, yián Romzan mac. Yián fozilot ola borkoitta mac, suafor mac. Yiánor mazé hodún munafek ókkole besa kina gorí aró tonzimore, hé? Fosaibolla buli aró hodún kahani goijjé de, social media viral goijjé de, hín loi añára komzur no boinnum. Komzur no boinnum. Munafek ókkolor hotá funi, video call deki añára komzur no boinnum. Dua goijjum, Arakan Rohingya Salvation Army zindabad, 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 hamica zindabad tákibo buli hoi dua gorí, incállah. Acá gorí buzi faijjó. Muktosor. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.